Hais nyob zoo os, nyob zoo kuv cov niam tsev sawv daws txhua leej txhua tus thiab kuv cov viv ncaus saum huab saum cua no txhua leej txhua tus na yom. Uas nej ib txhia nej mob mob tsaiv tub, nej pheej nug kuv hais tias kuv lub tshuaj no yog pab dab tsi thiab kuv lub tshuaj no yog zoo mob dab tsi na yom. Kuv qhia rau nej tias lub no nws yog ib lub tshuaj zoo mob tsaiv tub na, lub no yog ib lub tshuaj zoo mob tsaiv tub. Nej ntau tug thiab nej coob leej nug kuv hais tias lub tshuaj no nws pes tsawg nyiaj. Kuv qhia rau nej na, kuv tsis zais os, lub tshuaj no nws yog 385 txheeb na, 385 txheeb. Nws yuav kho tau rau hais tias peb lub tsev tub kom nws tsis txhob muaj cov qias qias neeg thiab ua rau peb lub tsev me nyuam nws nyob siab. Ua rau peb lub tsev me nyuam nyob siab ces ua rau peb qhov chaw mos lawm nws yuav rov qab me na yom. Ua rau nws nyob siab lawm ib yam nqus tau peb lub tsev me nyuam nyob siab ces hais tias txhais tau tias peb qhov chaw no nws me. Ho tsis yog hais tias ua rau nws yuav zawm zawm na yom, hais tias lub tshuaj no nws yuav nqus tau yus lub tsev me nyuam rov qab nyob siab lawm, ces yus qhov chaw no nws thiaj li yog rov qab me. Nej ib txhia nws tsis nkag siab ces nej hais tias ua cas lub tshuaj no xwb es nws nim yuav ua tau me, nim muaj ib lub tshuaj twg ua tau me. Kuv qhia rau nej hais tias lub tshuaj no nws yog ib lub tshuaj nqus zoo mob tsev tub. Yog tias nej cov uas nej twb yuav txiv ntev ntev lawm, nej nrog nej tus txiv pw tau ntau xyoo los lawm tab sis nej tsis muaj me nyuam, vim tias yog nej lub tsev me nyuam nws poob qis nej thiaj tsis muaj me nyuam na yom, nej thiaj tsis muaj me nyuam. Nej txhob siab deb los yuav kuv lub tshuaj no mus siv yuav pab tau rau nej. Kuv dam npaum rau nej tias lub tshuaj no nej siv lawm yeej yuav pab tau rau nej zoo xwb xwb li na. Vim tias kuv yog ib tug niam tsev kuv mob tau 5 lub xyoo na, kuv mob tau 5 lub xyoo lawm ces kuv los siv tus kuab tshuaj no ces nws pab tau rau kuv zoo tshaj plaws li. Zoo tshaj plaws. Nej muaj ib txhia niam tsev nej twb mob mob nej twb xav xav siv tab sis nej nug txog tus nqi xwb mas nej hais tias kim, nej hais tias nim ua lub tshuaj no no xwb cas nim ntau nyiaj tag npaum no. Kuv hais rau nej na, lub tshuaj no tsis kim na, lub tshuaj no tsis kim, lub no yog ib lub pheej yig tshaj plaws. Lub no nws yeej tsis kim thiab lub no nws pab tau nej tus mob nws zoo tshaj plaws na. Yog tias nej cov niam tsev nej tseem xyeej kim no ces yog tias nej tsis tau txog giai đoạn cuối nej thiaj tsis kho na yom. Txog txij thaum nej txog giai đoạn cuối lawm ces pab tsis tau nej na. Kuv hais rau nej hais tias me nyuam ntawd nws yog ib qho tseem ceeb tshaj plaws nyob hauv peb cov poj niam lub nrog cev na yom. Ces yog hais tias koj tsis muaj qhov ntawd ces koj tus txiv yuav tsis yuav koj na. Yog hais tias koj qhov ntawd nws tsw ntxhiab tsw phem thiab txog thaum hais tias tsis muaj kua yug lawv lawm, ces lawv yeej tsis aus koj li na. Thiab koj lub tsev me nyuam poob qis koj tsis xav nrog lawv pw na yom. Koj tsis xav nrog lawv pw ces nyob nyob ces dhuav dhuav ces yus tej niam txiv cia li poob siab ces yus tej niam txiv cia li ib tug lub siab tsis npuab ib tug na yom. Ces ua no poob siab ces nyias cia mus nyias lawm na. Ces twb yog tim peb cov poj niam uas nws tsis kho nws tus kheej, nws tsis kho nws lub cev. Ces zaum no kuv los nrhiav tau tus tshuaj no ces nws yog ib tug uas nws zoo tshaj plaws thiab yuav kho tau peb zoo tshaj plaws na. Peb cov poj niam nej twb yuav txiv tau ntau niaj lub xyoo no nej tsis muaj me nyuam lawm nej txhob siab deb. Nej los siv lub no, lub no tsuas yog hais tias cov me nyuam ntxhais tsis tau muaj txiv los yog tsis tau nrog ib tug txiv neej twg pw nws thiaj siv tsis tau xwb. Ho yog hais tias koj yog ib tug poj niam koj twb nrog txiv neej pw lawm, koj twb muab rau lawv lawm, koj twb muab rau lawv ua lawm, koj twb mus yuav txiv lawm ntau lub xyoo tab sis koj tsis muaj me nyuam, ces yog koj lub tsev me nyuam nws poob qis na yom, nws poob qis, ces koj thiaj tsis muaj me nyuam na. Ces yog tias koj pom kuv qhov live no no ces koj ho comment los yog sau ntawv rau kuv, kuv mam li teb thiab tư vấn rau nej zoo tshaj no na. Vim tias kuv tsis khoom li, kuv yog ib tug neeg hauj lwm no ntau kuv tsis khoom li. Ces yog tias nej leej twg xav paub tob tshaj no no ces nej hu kuv tus npawb xov tooj, kuv muab kuv tus npawb xov tooj tso no thiab tso rau saum no na. Yog tias nej leej twg xav tau no ces sau ntawv tuaj rau kuv, nej leej twg xav paub zoo tshaj no ces sau ntawv tuaj rau kuv, txhob ua siab deb, kuv txais tos nej txhua leej txhua tus. Nej leej twg xav los nrog kuv ua lag luam los kuv txais tos nej txhua leej txhua tus na. Kuv txais tos cov niam tsev uas nej xav ua tiag tiag xwb na, ho kuv tsis txais tos cov neeg uas nws lam nug xwb nws tsis ua na. Kuv txais tos cov neeg muaj siab ua tiag tiag xwb na. Yog tias nej leej twg muaj siab ua tiag tiag no ces sau ntawv rau kuv, txais nej txhua leej txhua tus nrog kuv koom tes ua lag luam los rau peb lub tuam txhab, los nrog peb kaw peb lub no, los peb muag peb lub no, siv peb lub no nws yuav pab rau peb cov niam tsev tias nws yog ib co zoo tshaj plaws na. Peb cov niam tsev yog tias nej tsis tau ntsib tus kab mob zoo yam kuv hais no no ces nej tsis yoom los kav liam, ho yog nej ntsib lawm nej xyeej nyiaj kim nej tsis yoom los kav liam nyob ntawm nej. Lub no tsis eb buag na, tsis eb buag, nyob ntawm yus tus kheej nyiam xwb. Ib yam qhov kuv tsis nyiam tias nej thiaj eb buag tsis tau kuv thiab ne yom, ces tias nyob ntawm yus tus kheej nyiam xwb. No ces Kuv los ntsib nej li no xwb, yog tias nej twg xav paub no ces ho sau ntawv comment rau kuv thiab na. Bye.